Buongiorno picciotte! Non mi stai fermando più! Blocca chi sta! Che è? Chi c'è, ma? Troppa gente infelice! Ma la sta le piedi, non sa quanto me ne dice a mia! Non mi pigliato me pensiero! E falle parlare! Una coppa l'occhio! La verità! Per tutti quelli che ci odiano! A me è troppo forte, ma non valete niente. Che cattiveria che ha la gente, cosa sente sinceramente. Lasciamoli parlare, solo questo sanno fare. Niente ci può fermare, sanno solo commentare. A me è troppo forte, c'è chi conosci E ci ama così. Non vi pigliate mai pensiero! Ma che buono, ma! E questo brano lo dedico a tutti gli invidiosi! Una coppa l'occhio! Saccio che ti piace la mia canzone! A me è troppo forte, ma non valete niente. Che cattiveria che ha la gente, cosa sente sinceramente. Lasciamoli parlare, solo questo sanno fare. Niente ci può fermare, sanno solo commentare. A me è troppo forte, c'è chi conosci E ci ama così. Non vi pigliate il nostro pensiero! A tavola! Che è? Chi sta sperimentando? Oggi pasta con broccoli! Ah, vabbè, a posto siamo!